umunezero bagize bahejeje kubona urwandiko rw'umukuru w'igihugu ngo wamaze umwanya nk'uwurume rumara. Abo nabo rero n'abanyagihugu bo mu Gasenyi ahegereye ibiro by'umukuru w'igihugu. Uti none uwo munezero wari uvuye kuki wavuye uhezwa n'iki? Emmanuel Niyongabo aserukira abanyagihugu bubatse mu mahegitare 160 yegereye ibiro by'umukuru w'igihugu arabisigura. Itariki 25 z'ukwa gatandatu 2021 niho yandika ikete ryerekana by'ukuri ko kijya kibanza turimo ca hegitare 160 bohagirira viabilisation par intégration, no kuvuga bakahatunganya hakamera neza, abene gihugu bagatanga igice c'amatongo yabo, hanyuma bagasigarana aho baba kugira ngo hatunganywe neza, hamere neza, by'ukuri haboneke nka hegereye ingoro ya nyicubahiro umukuru w'igihugu. Iyo kete tumaze kurironka twaranezerewe cyane, twibaza ko tumaze kugereka ujya mugwi leta yasizeho ukurikirana ikibazo cyo muri hegitare 160 ko bizoca vyoroha ko uwo mugwi uryakira ukarishira mu ngiro. Rero bamaze gutangura recensement murazi ko ariko twari twabonye iyo kete turaribereka, baca baratubwira bati ntaco reka recensement ibandanye, hanyuma tuzobandanye dukurikiza ibiri muri iyo kete. Rero ubu twebwe twaratangaye, tugize kabiri kose dusaba yuko boduha inama tukavugana ibizokurikira recensement irikiraba kuko iri mu kurangira, mugabo ako kabiri kose baraduhakaniye ngo bashaka kuzogirisha inama iyo recensement iheze. Vyaraduteye makenga. Amakenga rero abandanya kwiyongera muri abo banyagihugu kuko ngo vuba baheruka kuronka urwandiko rwa buramatari wa Bujumbura. Uko rwandiko ngo ntigwigeze rubahumuriza, none hoba harimwo iki? N'ubu twumvirize Emmanuel Niyongabo. Hanyuma mu minsi rero iheze tuje tubona ikete rya buramatari nawe avuga ngo kubera ibice vya Gahahe, Gatunguru na Gasenyi vyegereye presidence ngo hariho umugwi uri mu mushikiranganje bwo gutunganya ivy'inyubako n'amabarabara n'amazu ya leta uzoza gupima amabarabara muri ivyo bibanza kugira ngo hamere neza. Rero bakadusaba ko twoborohereza abo bantu kugira ngo bazokore batekanye. Kuri bona twararibonye mugabo kubera tatariki ziri ko nitwovuga ngo ni ryajyari kiretse ko tubona ko ari ryo mu mwaka w'ibihumbi 2022. Iryo kete naryo renye ryaduteye amakenga. Ubwo iyi Gasenyi avuga muri iri kete gouverneur ni Gasenyi yafashwe muri 160 hectare canke ni ya Gasenyi itafashwe muri 160 hectare kuko ari igice ca Gasenyi kitafashwe muri hectare 160. Rero dufise amakenga, ntitugira uwo tubibaza ko twarabajije urongo ujya mu leta yashizeho atubwira ko tworindira inama ikazoba ari uko recensement iheze. Tumubaje tuti none aba bantu bagira baze gupima amabarabara mwoba muri kumwe bari muri iyo komisiyo yanyu? Nta nyishu yaduhaye. Ivyo rero gace dutera amakenga tuti ubwo nta kandi kantu kari nyuma gashobora kuza katwononera umunezero twagize tubonye iryo kete rya nyicubahiro umukuru w'igihugu, kuko byo tutangaza cyane tubonye haza umugwi washizweho na leta ukaza wagize n'Imana ugahabwa intumbero yo gukorana nyicubahiro umukuru w'igihugu, hanyuma ntiwubahirize iyo ntumbero nyicubahiro umukuru w'igihugu yatanze. Rero uno munsi twagize tuti nubwo dumushimira cyane nyicubahiro umukuru w'igihugu, reka tumubwire abone ko umugwi yashizeho utari kurakora koko ivyo yawusavye. Ibintu byagumye bibamwe ingorane no mu byano maheruka gushikiriza mwari mwabivuze, none mwebwe mwibaza ko ibi biba kubera iki? Twebwe biradutangaza, byo tugora n'ingene twosigura igituma biba, kuko mu bisanzwe ntivyategerezwa kuba. Mu mategeko ahari cyane irigenga amatongo, iyo ivyo bishitse barasaba yuko leta yumvikana nabo bantu baba aho hantu haba hakenewe gukorerwa imigambi na leta.
mugabo ntitwigize tuja kure yabo, ntitwigize twanga kubitaba, mugabo ntibigeze bashaka kutwegera ngo tuvugane batubwire iyo migambi bashaka kudushikiriza, kuko mu bisanzwe hagiye umuntu ashaka kugukorera ikintu atakubajije, mu bisanzwe ashobora kutagitunganya neza ugasanga kikugiteye ingorane. Rero nico gituma ubona dufite amakenga, nukubera iki leta iserukira twebwe itaturondera ngo tuvugane ko bikorwa ishaka kudukorera. Nico gituma mubona dufite amakenga cyane. None urugwandiko rwa buramatari hamwe goba ariko yo rutangira insiguro ntimuzogwemera, no kuvuga ntimuzogwemera mpaka hatabonetse ibivugwa n'iyi komisiyo mu biro by'umukuru w'igihugu. Erega twebwe ntitugwanya leta, bisigura ko tutagwanya na buramatari, mugabo nimba ashaka gukorera ibikorwa iwacu naza tubwire, tubimenye, tumenye ngene bizokogwa, nimba dufise ibibazo naho navyo tubibaze, kuko nk'ubu ntituzi ko ico kibanza avuga ca Gasenyi kizocibwamo barabara ko ari hamwe ya ingingo y'umukuru w'igihugu yafata, nuko ari hahandi hatafatwa. Ubu rero numva ko dusa tugira amakenga na nyaburya ubona n'umugwi warutujejwe nawe uri kuradukwepa tubusaba inama nawo wigira hirya witeza utunyoni, bidutera amakenga gose tuti ubwo nta yindi ntumbero yoba ihari. None ubu abanyagihugu basaba iki? Cyo dusaba leta ubwa mbere no kutwemerera tukayaga. Icya kabiri, iryo kete ryanditswe tariki 25 z'ukwa gatandatu 2021 rirerekana neza kurya mugwi leta yashizeho abaserukira abene gihugu bafise amatongo muri hegitari 160 bategerezwa kuba barimo. Ubu rero muri twebwe nta numwe arimwo, nta numwe duserukiye muri uwo mugwi, twibaza ko ari naco gituma usanga tufise ingorane z'ubwoko bwose, tukabura nuwo twitura kugira ngo turonke inama igihe tuyisavye. Turasavye rero leta nyine ishwere umukuru w'igihugu atwumvise hayitegeko atanga itegeko canka sohore iyindi ngingo ishiraho umugwi mushasha aho abene gihugu baserukirwa, kuko duserukiwe twibaza ko bizokoroha kugira ngo dushikirize ivyiyumviro byacu. Turipfuza kandi ko ibikorwa biriko birakogwa muri ico kibanza ca hegitari 160 vyonyaruka kuko tumaze imyaka myinshi tubehewa mu mugongo ataco twimarira aho tubaye. Tukipfuza rero yuko vyonyaruka bigahera n'ingoga, hanyuma tugafata intumbero nk'abene b'igihugu bo mu Burundi, kuko umengo turapunzwe. Buramatari w'intara ya Bujumbura avuga ko aho bagomba gutunganya hatari muri hegitari 160 zegereye ibiro by'umukuru w'igihugu, ahubwo ngo ni ahandi hasigaye kuko ngo atamabarabara meza ahari. Aha rero ngo bakaba bashaka kuhaca amabarabara kugira ngo imigenderanire y'aho hantu imere neza. Musanzwe muzi neza ko aho karere kagoye kurengana, cyane cyane ko kino gihe dushishikara kumva amatati yabugara abandi bugurura, bamwe bakugarana hagati yabo kugira ngo bikunde haboneke umwe ntaronke ahaca kubera kugwanira amatongo. Ariko kandi tukibuka neza yuko icyo kibanza cegereye umukuru w'igihugu, bigasaba yuko icyo kibanza gitunganywa neza kugira ngo ejo ntihabe ingorane zishobora kwaduka, ziba iz'amazi, ziba iz'umuriro canke n'ibindi vyaduka bishobora kwaduka kubera hataba hatunganijwe neza. Rero abafise ivyiyumviro biyumvira yuko hariho ikibanza cyo muri 160, ico kibanza ca 160 mu byo twiyumviyemo tuzokorera ntiharimwo, kuko ico ni kibanza igihugu cyafashe kizotunganya neza uko kizokoreramwo uko kivyifuza, ariko twebwe tuzokorera mu kibanza kitegwa naho hantu kitari muri ico kibanza ca 160. Ni kuvuga ni mu kindi kibanza, ni kibanza by'abene gihugu, abene gihugu basanzwe bafise amazu yabo, abene gihugu basanzwe baba, mugabo tugomba kubafasha kugira ngo habe ahantu harengana. Iri jwi rya Buramatari w'intara ya Bujumbura rero tukaba turikesha bagenzi bacu bo kuri radio RSF Bonesha FM.